Habot na ining dagupong hauna-huna nga akong ginahaba. Nagdesisyon ako nga magtikat to haligid ng dagat. Hangakon pagsiniplaton ni nagpapaplanat nga mga balod. Nabalik ang mga hinamduman nakitando pa ang magkahubod. Daw sa dalining kalamo nga mga baras sa naton mga gilpuliwal nga mga saan. Pero wala man natuman, bisan mo sa kaibigan man na itatungan at bulag. Kaupay pag ginikahon, ininlahod ng langit haunhan. Magkaharayo man nakalataksa, pero bagalagyapin magkasumpay, ininira kabutangan. Sugad man inin aton sitwasyon ng haling nga mga takla. May higayon man nga nagkakabulag, pero ang gugma nagpapabiling gunda. Sigurado pangani ng imong aran hapampang. Sugad man ng imong mga gimpuliwan ng mga pulong haakon at tubangan. Haakon paghuna nga akon kala akon iningatanan itibigan. Pero pagulpot ining panahon nga ikaw nawara, imo iningatanan din kalimtan. Ginpili ko na nasulsog ng dalan, nga ng tubig ha akong tumapri. Kontra nga padayon ko hunahon-naon, ang aton mga nagdabay nga makuri na ibalik. Kakaruyagon ko nga mag-usahan nga kaupod din presko nga hangin. Kontra ni kaupod, nga iningimo mga mata, haiba pagkita naglulugarin. Buot ko ang tapumurot hinwalo nga bato, nga nagpasarang pagsalibay. Tigaman inin mga pasangit mo haakon, nahastayan na maguri sa ikway. Ipupundo ko hasako ang ngatan niya aton mga hinumdumay. Papasanon ko iniha kasing-kasing, bisan pera pakakilo niya timbang. Susunogon ko ninyo litrato, nanuhol doon ko nga mahimong agbol. Kaupo na ninyo mga palaong, igsasaburan ko haligid inintay-bay.